ya nigo bikirwe igoro y'imyaka 13 na igo abarinse y'imyaka iyo nigo barinse ya morokerio ya Bible. Nyabeta, toro munyakini, Nyabeta, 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 tomo muyae, Nyabeta, noyae, Nyabeta, noyae, Nyabeta, mageto wachani, Nyabeta, pamoyoe, Nyabeta. Gusii. Gusii. Gusii ai. Gusii. Akale soko ye. Lakini ndio tuishi soko. Neke ni mwana na risko. Nabona mnoki netege myaka yo bwata yawansi. Umwana nabe isiko. Toko moreta rini. Ndi tutware umwana. Na kubori riswa. Myaka yonsi tumo bwate. Umwana nabe risko. Aya takubera. Ngikon ngendo kumboliro mwana nimbato mwanisa kinaigweterende kamati yachete nate nyanjama turanga tevi nse yaboniga kiro munta arora abwatiriki abantu bale ronde tayo teto kore gasia ne anyo aragire kuro sebigali bya abantu banga magende atete ako kende nko bakera segetekia Monto no. Bueno, ¿qué quiere minta? Yo creo que quiere minta. Yo vermo que era tu hacer merengue. Ana mangane nyombanga ikoro. Karante, ¿qué quiere minta? Eso no que nyako de no mwana. Lakini reto mwana ingi, mwana ni baraka. Yo no kani ko lero. Utambe nande nyoena kurukale yema ngirenga mwano yani umusubati ekere nyoe murase nyo bago tebe nyambo niwe kunu nyinere kirasi mwana umusubati yani umwana ase nyo mo musubati nero maite umwana noyoma mo banyole teno mwana enze ndatebe nyo ni ko rumutikiye kugura bona mangane nyo ngai nandaru bona ko rumisko yigar bono ga kyo mundu na chago tamiro kokora mna mwana tario nini myake yonse myaka tiwa ntebe tiayo munyinu miske na karo lakini tarisho kwebira military school kwebire tago tiganda kwa na mete nkonkara liore ebirengere liboni ko ndengereti naki ngokora manye kenaske ngokweresa ande nkuogore bono igungotei poste yangotei norochi mama numunuri omukuru nabokore to mwana tore onye gato bwekene nabora nyoro mwana ninja bwekene gosemokera gosema manga yokumana ono babo asekire ora nyoro nabambwekene mujando bwete nande no yo mutiganga toko nyoro mwana no mubariri oyo juminto mubariri muntu mwamta koretiki tai Koko nyoro mwana no mukiriru mukira no mukiri. Toko nyoro mwana ko ngonyo ngo ngonyore. Wakuri okwa. Koko nyoro mwana miya umuitongo mama no miya tata ne renta ikerete timenti tata ne kiaringa ayunkuwa muru. Leto mwana. Gakorengera linsaiga. Ekware kuramboli ngikere nkoereza. Mangano okorese mwana. Bose njino mwana nteta at least na chichikasichi. Change choko nyakongana nyakogosibi nasi nje na arosi.
Kusete no muntu munga. Lakini mangana ya ngo make sense. Because my thing ke muntu achita irinya beto already asirete. No kumanyanta maitenje. Igono riri gachite korora umuntu uyo ngaki oigura mangana oigure gento na akoriri riri umata mangana kwanete na mange sana Akwero kesimbe na bagokora kindi gionse erinde tutigare na inje igo bono kindi gionse nabo gegoikira bagogokindi na bomo Pulitari ko sekero that. Rengere rie kero kwente okora. ke mundu na rengere tigusena ikireiga Ambaro that. Ngorale roli. Ngore roli. iga ungikirie sinyo lakini oikanteme tagonsi Nakiora karo manya next night. Ono toli ko chiwa swage tanda. Ono ne ngoro imu. Omura. Ngojinde nao kwanera kwa timeti na kyoko chikwando. Lakini nje bado tinde korosa kokonya. Ono saye mission imbwate manya so mwiso ko ywali. Mbwati kende ngokora wa. Kasi na bwate na koli. Tetengenda se jiboys cyane tuliziga manya so mwiso ko ywali. lakini goikanda atara guchisoka Nyabeta ndaigubara bunga ibaiki erinde bono ndatembe kabantamba onyenke muntu uyu aretwe atebe ngai ya mubigite Aro. Ose na aro to mai. Aro. bono nabo tuguchaka no korigi Agwa. Enyumba se nyumba. Muigura. lakini bono enyumba se nyumba no manyore nyumba uyu muntu Ke mundaga te inoare. Tata, ono muntu okorete chimission chae sai tai yangega no jaga ko morigi to ko monyora. Ono next night. Ina story mbwat. Yende getangani. Na role behind that ya kabere. Tai around ya gatatu. Na yore next. Nango se kaya tali ngo se ko ubwari. No borro bo konse. Na ma birango rojere. Nditigangore party ane. Aya ande nyasanya ko nego shughulike. Ekero kwakorire kabiri iyo bono mwana one kwa ikire bono nga kwa nyodire kwere ndi chibesa bya kwa chaisa no mubuku bono nucha gocha kwena nturi kurugaria tuja ko musomba kwa karo muntu ryuka etoke na ene boss asenge incho mbora rie kwa tabetanga niko kugoria pipi ndeli angono buje bwe pipi amane kwere ndi pikipiki anga sai tumedose ambune tama goruka lakini jarango kombe pipi ni dare chigare story gari mate nabo korokora iga miaka meke ya no itatu ya nyaro kwa sukiro jimonne gore yao ajibano gokwira na gaja se pipi nabo gokora of course lakini miaka nere kuikira nyaro kwa rosire wona tutanyaro kugendera bono mayete ekero kwa gotitare gocha gwesuna ni asi pipi goro nanche bono jene tinko nyara gwesuna ni pipi goro nyare nande na dina gote yo maite matari ase ngokore gas ani experience ndio to kurusio lakini mara karango kombe experience ne pikipiki moto bango cha kuigere pikipiki ande ne lakini experience ke wewe ke tawo ngoi karo ke moto tako nyara ko igere abu ya bono adoji akwa gaigire ya kumbe eye ntomo kuzia dabetenga ege sama oke gukinya lakini ngire garaki ngiri kuogeya yani ndoche ngabono kuogiri kwari ko beranka koja kumanya kwari ngamangana manaye kana kumanya kende pia ikobono nje tikenda gatebi mwana one nchira gokire sana na hende nche egente getena hande ekero kunko gotebi ngana wantegerera omwana bitutu namo manyete bakerieta tuwalengene nyaro kerie kuruku bitutu litukerie namo manyete amo manyete bakerieta bono yendo okora ayeri Jumatatu saa 2
oche n'omwana w'ebitutu orike statement amarieta ngagiritere n'omonto osomete ori n'omwana osomete bonsi nimba sometie kona ari gukuri nkigeko okweba amarieta y'omonto omugambi omwana oyo maete n'omwana bw'amasikani nabo omoigwete nayo omwana ori omwana bwesigete omwana twetacheire poro mono bakesokie ng'agete namba nego nondoche gokondigeri biega torochi nindasete namanya boruru mbwamonyene amatecha na busaigo bono omong'ina aye gento okora genda otimoke eripoti yaikire naende tweba Jumatatu nyasaye ori nkonya gosaba iga tagontiga sawa bono ikabuya kenabekire oro gokima ono tiga ng'ende omwana ngotoka araere omwana ngotoka arase igetaria yesu aya oyani karara nchuo uwa amaene nari koyaria ko nanyondo undo koyaria nere ekanyabora toma etenya reke kurugunyabeta Nyabeta kumoibo mungu cyane umai nere tumura bitu biyayibo Nyabeta ngo wono gwete Nyabeta asibete na igweta mangana yitu kugete twachite kuri mu school Nyabeta asibete tariki 11 cy'umutinyi ukarenga tariki 2 tariki 20 cy'umutinyi 12 paka bona tuka konya kirete mbona letiri report bono umuntu oyo naye nakiri gotamukurire naki bono umuntu oyo yani report kuira ile report police tako nyaro kuira report police yani mwana siro mutinyi mumacha ko letiri report rero bas tigayi inyaruka minu mwate ndiro kwana ori bado ntora manya lakini mtu atebete kwa sale mwate na mwate betugo na mogote ubusai mwamurigite twachie tororo rituko giteiga muchita na ngona twachite nche nanti mu school tatebetia sale twaikora tukanyana siembe tsiekire Nyabeta Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Wameenda kotini ati wanataka kuzuia hii housing, wanataka kuzuia digital jobs, wanataka kuzuia export of labor. Mimi nikawauliza, kwani nyinyi mko na mpango gani? Omurai wense William Ruto komochia bamireria be serikali asokoganya gutirania merobero ao ebintu agokora tibirikororeka buya nonye mapu yachete gatuma abantu bande igansire ko select wanze kuura abantu bari batari kwenyara obounereria bwarokanire gaiganto manyeti ningikegendrete no kwemurungania kwa bamenyi bense moya nyankanda kubwatikana no kubekerwa umuriro ntubona gotoroje ngagotogo tubagire ntori ase county igatia bamenyi ko rwensemo ya Nyansiongo nigo bemurunganirio bokoreri bo mu governor asekeria batebire nigo bebirwe Bono mugaka egento goranike kwale gwanja turuji gwakurire gugekera chiombe ndagera bandorora bangwana arore gose magokonya konyora Nyabeta alafu tigangenda so Nyabeta ndore kazi ni iria yanchama then toga na isi na indu torrenga ituraso elinde torre gose ntomonyore así que mundo bana era tinta iti neti ko kumangana because inda pasa konyora na mukariri ndeke mbuya kwanza ta yoga ngega because aise ko to kangega nda pasa konyora na olito konyegeri nkalenga gwakwanire ndali kasara pusa ngalenga gwakwa olito konyegeri njetiga ngende aigenda
tiga mura na bado wote wachiesera abantu bakwiruka chirayoni abo rende amugaka na inche mbiyo mbwati rengo iro monte mbera yo wantegera ase incho inche tingwancha omwana one agende nguru inche kontege tu omwana one atene bokongu naende kare mbora yaguchi bono orochegesa kweke mbora yabo naye mocha nindworo mbora naye ekera musuko gocha gutwara enka yao naye mbora bono ga nindra bacho kuru kwenda mucho misati erindo ogororo kutene burungo nga mucho misati mabana no bwaba bacho kuno bwaba kwenda igonche nchendo chenga karumoki noro rangonye bono atentiri mbogo chimata ndale chinsi agantiri na tumiri tama machibese asimeke mata ali na gutore tugura kamori tobe keska kanye kolisi kwarengere kamori kali doje biore koregas ngana ndora si baikeire chinsi agecho kosemba asimiro zembara asimeko ndenda rako bori mbwangu goko weka kamori yako ase chinsi yako mati achichi kukineta mbwangu ukina na bakonyane bangi that's good ralimbu ya sana sawa tianda kama hata na bongwira nandi ko chantara enda ikauni inche kalibono orenga na kie mangana yakoba na inche bono na inche no hondo ke bono nyokotima kia saga enda lero sawa karati muka ngo chandi ko okay mbu yamano yani monyo sinyo bachisekire chonse mondo tayo mocho nyomochi mondo tarengo ni mbesikire lakini bano ya vete no ale ga base kazi ni bano nto plante ando kuira no ro titkoli ngata ro sente manyoro no mano yo minondo chenga tinga kono ko marengere mo ye mangana bano ko ra nyatika njo tajire gasira era na pateli baba ngekwanda kwa bate off sawa mano ndo kara swa chingo ko chiria chibekere ndagira na inde oros lunch ndo chegente ko mungu ya akwanira nyansi tu ino nche kora ya mate karo monta go sinando monto mon ikinegente kina one boli kwani kurua sire to paka wale ongea na kuripote ona kina nche kwe boli nda basa kunja kona kora umi kubosa na nche report na kia koragira na kia ukaransura gira mwana wa sire I don't know ya no kora restaurant chiche toma itia sali tukwane ku story ndio ansi kusikana nere bado kiriki na iwa wote ingo murigiri manyo bona manyo no nyoro muntu manyo ko gimuntu ubu yana ma advice yige ndata kiriko karera buno muigori onye tago cheri Monday bas nje timu ati kento kene na mara senga moto ile protocol mnata kiriko bwati kwanda lakini uye ke report bono na kwanda te na naumi nere na bago no go te bango chare lakini bona inje tali gonsumbwa ibi namba ata kwanza ibi nsumbwe tombo so nyumba ali ole bijubirie ndagira na chingoko chirio chibyo oros ya bikira magana ungarangira magana atatu ndagi ono nyomonto sirire to we tema kumokonya kero monta asire to we ta kurigi inje ndo asanya magana atatu ndaragira kwanza ngaranda sawa ai nyabantu bona umwana wasire amaduka yonse paka bodo utana kura ka report police ara mwana aina mako wa ndege tangani ngitinda akana mwana ngirendo tatakerete yachi to tiga nko eresa bono nko nkuogore nito gote to manye nko ko eresa ndege tangani ngitinda akana mwana
Egintu kindi kia kabiri. Onkuri ibuye. Andi kintu kine kigensumbuete. Korugisa twagatiganite n'omunyaruko w'inyamusi. N'omwaka okire n'emitinkianda. Bono igoro naria gocioka aje gontebi ng'ayaya akorera ng'aretemu ng'omwana ogaki omwana obo niko kumutigera wateba omwaka n'emitinkianda ta mbamubulete omwana oine emyaka erenga abwata nere iyo abwate emyaka y'omwana nagotebi natiga koba emyaka y'omwana naende ndimwatiganete nere bona to ekero gwake sabi ya ekero kubati ebintu ebigo to ko ino mwaka nemetianyikianda iwe kwa mwetenda ukamutama ukamutuma 90 dika ate ayengo mbale mukiko bwata ayengo chana rukorire igaga bona ndi yango kani gomo ase ebirengereri byane biri gosenga tebiga tinda kana mwana urakini nche wanganyete nsinyire lichibu ntarekera na kingo ko ko garati ngwanjo kana goma tena tuize mole chinkonde ateba ninu tanindu naboko yanda ngao wakole ibintu byago kwaroyo bono yongo mubeka iganya ko bereraga anje ngende gaiga aiga nondo chobya bole no nkora ingera lakini otindi ko moroke ko nkora beraga wa bikone bikali bikone oyo mugusuane bano obeire omonto rero okwana egintu kire ekintu kibwate obwansu mpaka nanje gekonyegeri yunga mwana oyo nokwanire bwi igo nachinchiri go baro mwana oyo iganka tuchinkaga konyora omwana oyo nosariki onyu mwana oyo ataruga igagende igamna chire iga mpaka bono abeire omwana okorengereria mpaka oikire ng'ata getenga chinsi agache kialenga na kichiasime getu chigokina ogorira kamori gaiga igondo je nabate karenga lenga na hata getenga kagoja koleta muntu rinde tokenga eng'ombe nere gaige eyengoja kuru omwana oyo abere omwana omi ngoja gokonya kana arenge gatung'anya atarwita kasi nabwata maisugusu omwana oyo igongoja konyora yagocha goiturwe gesumu kiabande imi aibere chingoko igagocha gotoke migondo yabande asaku sapora chibando achigosamba usachikoni agocha gotoka oibire pipiki yabande omwana oyo igagocha gotoka akinya sawa oso mwana oyo otokire butuko kakona konchokana oiterwe bweri bwabanyene lakini sawa oyo umuya sawa oyo gosabwa Yasaye n'omuya bw'okukumya Yasaye n'omuya bw'okukumya agatira omwana oyo one rero mpaka naisanikire nga omwana kanyesa kukyana kya umamire omwana yango jakobeka bire gakorwe egeza kukyana kya jakotere na pi lakini bona yani bona rubura bokomeza buya kapisa bona ndoje ngomuchoyo umuchoyo no oyo misati bona misati bona gochi mungu no kaiwa daga ta gochi kuna igwa maganaya na gokire mono sa mwana yongo kirie akitenya sana como sesenia asa gutara na hende biria gokora nya sa mo seseni buya egere nere nya sa ekera mo seseni rie nere kurwa bwa seseni abande esa kukia na kebe burungi kibo tuchina kuchenche aduete ngani gona ibi aya marisera kaibono kwa chiete doranda abo kaibono munyu ya chitara kini harabu kaibono ajage nichomba chikora kusenga kiti ajage ndo Nyabeta
Watebiri mama. Ngono ngotenga nene bintu ngo chikosangana mama ngere. Njengo mutendo umanyi. Semunta aronde ngale bosonga somusani yo. Musani musacha musubati. Ono, umusiko yo kutikete. Bosina kwa mutikete. Nye nate metio mwana isada moira. Isada moira kase isana ro kinyo mwana. Natemo mino na chete yani. Natemo mino mwanza na moite. Nyabeta. Ndizi TV. Ubwansu bw'omugusi. Biamana na ndo mancho murigererio Ndizi TV na bwo obwansu bwo Gusii no kwegena kwa nimra no gendrete kwego kekima aso kubwatia emerubirio yonsi eritkoria rero cyaragire cinsa isato cyabona mogoroba jinga kingo kwarigana SMS ya erion kumanyebuna nara yana kwariganire asenchera ere yobekranu korera litangan kegima tyatranya rega tyari ngwariganire tie asenchera yobenge. Wameenda kotini ati wanataka kuzuia hii housing, wanataka kuzuia digital jobs, wanataka kuzuia export of labor. Mimi nikawauliza, kwani nyinyi mko na mpango gani? Omurai wense William Ruto komo chiaba mirya be serikali asokuganya gutinanie merobero ao ebinta akora tibiri kororekana buya nonye mapu yachite gatuma abantu bande igansire ko select wanse kuura abantu bari batari kwenyara obo unereria bwarokanire gaiganto manyeti ningikegendrete no kwemurungania kwa bamenyi bensemo ya Nyankanda kubwatikana no kubekerwa umuriro. Ntubona gotoroje nga gotogoro tubagire ntori ase county egati abamenyi korwensemo ya Nyansionko nigo bemurunganirio bokoreri bo mugavana asekeria batebire nigo bebirwe. Ayo mnaenda mango mwancho muligere ngo kwarganira ngo manya senchera ere yobekano asensemo ya Facebook endra utanyoro wetra Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News bwana bogo ya somo wetra se website ito www.ndizitv.net eri otogendere go kumanya asenchera ere yobekano eri tariane Evelyn Osero tokobwatrana na Joshua Uta asensemo ye manyerio nabo igo Petronira Mokeira nero koenekia buna chipicha neriogi cyagwo ikeire asenchera ya bene ngo kwargan tuchaka maye chinse sato asenchera yobekiranu kurwase county ya Kisii awase abamenye kurwase nsemo ya daraja 2 bamubulino mugabana we county ya Kisii Paul Simbarati kwene kyabuna oborendi obotingu bwabere bokoene kiwa ase chinsemo imeye county ya Kisii yani gagocha magega y'umunyanyimbo yo mokube ko byara emagoroba ya lero ase oko moibera omosbati yo mo yogokora se duka ya M-Pesa nigo mosbati yo habaga kwerera buna obibi bwabo korekana ase nonyana bo mosbati ondenera baga kwerera buna abere ga koiberwa ase gosabere ga koiberwa achibesa chia M-Pesa akorero munyanyimbo yoko be kwa byara satangire asegetaseni kyabanyanyimbo nigo boigo baganire obotukibwe ime gokorone getambukero kebwenerete goimokiwa nensemo etenerete borendi ase county ya Kisii muri ke dakerbone kirana sayo na utwalwa tyorwa senchera iyo
Oboibi na boigo obounereria gwetera M-Pesa nigo bwabeire bokwenekigwa asa matuka mange. Litko lya rero nigo omunyanyimbo abekwa byara chingaki atema koibera omoncherya korwa ase chiro ya daraja 2. Umusubati Lydia Morani go akoerera kelia gyakorekana. Siku yiga chama mbionte era kwa na central. Ante inagwa chwa account. Mubeke 10,000 afu de account angira ne immediate na kora kuna go churusia account na beka 10,000 ngisa 736 obero chonte chwa changire kusoka okorokana echiaba chinge mente nande echinde arafu churusi chile chakora chiagenda chintangana nana menta 10,000 arafu mungena rengese idungulia machi ne sode seduka onte injui chwa siso yani komwa kwanda kuchwa silipo kwanda ile wondoka Tinga kiechio boigo nigo omoncheria ven ainekebuna nigo abeire gakoibirwa aseli tangani aiberetwe chiribu 53 gwetera M-Pesa ase boigo litkolia rero abagakoibirwa chiribu 200. Kuiberu chibesa kera litiko mutienyo ndi wetete mwana musikana ro kwa korega sero korukaro umontaga tenya roka kumwibere bitamanini ase ngonto tutabwate nchira yo kumanya ni ngo moiberete gaseli umwana oyeras kandi bono nakiteka ure tuke ya ndira korno na matukata kandi nabekire sister ya no ero mosbati ndo choro material no musigari akora na central bank kana akora na central bank yo ikaransa kurumambi saa 3 umata ikora mbekera 10,000 ingusebe chibesa kurwa se bank umobekera Waika rasta bukuru saa 3 oikinande saa 7 amatabia ko rachangire goso nande mente chinde 10 yando momentera 10,000 siabe toto 20 aboncheria korwa sechiro ya daraja 2 nigo bagikiria egekorekyo na koboria omugavana bwe county ya Kisii Paul Simbarati kwenekia obolendi bwekerengo keigoro elio oboncheria gokorekana bwikiranu Ono njoko bori kwane noko nare gochikobori abarayi ba Kisii County chameni bono intutu aburi ro morembe intutu ati morembe onde gwose intutu ati security bosongo gakyo morayo ito Simbarati taracha 2 intutu ati morembe intutu na mama mboga intutu ati security unabone echitechi besambo gore ting kumetinga chibeseti echineti basanao nili tukori abasikari rende bari gocha batoure ekero tutabwatia security yomi omurayo ito Simbarati totomere security yo gokumia goseyo yo yabene aigase getuo gyadara chambiri ekiagera ntubwati omore nigo bono bamuchirie abanyanyimbo asoko baura enibo yabo likababwenerete kobalinda umwana mintofani obere gagosumburirwa tari bano lyo kabamo kwareireyo nani n'abasikari bagotoibere ga Simbarati asore bano gatokonye to barende boisaine gakogara ngo itutorase echiro yechinyanya daraja 2 omonto agokonio omonto mugasengo okoborigwa nigo kwarure gochia asaba bwatani bobolendi koimokia egetambukero kebwenerete elio oboene gotoka anene mono asoko ene kebuna chibese chyo chabeire chikoirana buna bangena to kweligeri teno mongena buye tira hanne nje kiongozi asesema ya daraja 2 ninde coordinator ase sector yechinyanya iko ngotege to boene bwana borokane ne beretu 80 andra ne beru 20 mosbati yo bwatiru ba approve ringa no mosigari yale ku central bank ombwate chibicha chiaya tijira sesimiane na mwaka tinyinge na ndo wantsana nganku ngakanali chibesa nengo saba obwana barokane ngakanu chibesa konyoro wibwasira sesama ya daraja 2 saibona basigari bago toibera nga itoko chigotama go chintu abanyana abanyabiasara cyange itoko beka chiaburoni gachichi atoletera ibo mesoko ya alekera lituke chira Frida Kerubo, Ndizi TV.
Miyamana omurikeito Frida Kerubase orobotio roro ikrane kini kiorokerio getarie kia kigima anene kero konyora buna omuntu nigo ari kiremeremo iyo gokorera omuntu ase duka ya mpesa omanya koiberwa chibesa anene chiekerengo kenene kigima korende no koigenda buna oyo monyanyimbo yo ni nabe baga kubekwa byara egetambukero kebwenero tenge chikobekwa nabo igoborende botingombo chikwene kiwase county ya Kisii elio gokiania ebikore ebyo bibi togotikana nayo nigo abamenyi be ward ya Nyansionge yotoka sebunge ya Burabu imeye county ya Nyamira babere bawe sokia na kwemurunganiria obokoreri bo mugavana we county ya Nyamira Amos Kimwominyaribo korengana barabo nigo bagatana nigo babere bakwebwa anene ase ensemo ya magendro asbatere buna omochumbe bwenseme yo Patrick Osero nerebye kawo gotema kubaikireneria amagendro korende keremero bero au ya magendra se county ya Nyamira yaberege kubekwa anigo enseme yo etali koinyorwa enyore buna enseme ya Nyansiongo nigo batabwati omMCA chinga kibono obochori abwabete gose oyobete gakorariwa koba omobui asekero kyo omMCA sobochori obochori obonene bwaeta nigo bwabete bogo teneni wobobui bwaye ekero bono baganyete komanya ninki ige kubwati asamatu karibu simurikitiko rwase county ya Nyamira Paul Kapokara noroboti rwasubime bagukwana mechinseme chiga cha Nyansiongo igati abamenyi abo hanene barabonchire kurwase chire ya Nyansiongo nigo bagikeri uburayu bubebwo mugavana we county ya Nyamira Amos Kimwominyaribo ntubona gotoroje nga tobagire ntori ase county gotoroje nga borabu totakete twago nonyene county ye itorende egakogera gotoroje nga ntubekiri ntori ase county ya Nyamira kiagera tobagire binte binge bigokorwa ntuntora bikorero nande ntubiroje nande abatoroje nga ntubwati monto nde bwanzi kengo monto toroje tubwate no muchumbe bwiye kabande ntubaroje menyabo nigo bagendera ko bakwemurungarire ko bwatakanamo no obokoryo bobe inyorekane nga nigo asebondo batabwati omMCA General Marita mwana botuke nare kuboringa ase budget ya Burabu Nyansiongo ward ngo batore allocated ne budget ye gokore bintororo nare kuboriga bananga e budget ye ito ya Burabu tware koewe okore bintu Burabu ngonyete nenete nande nga yegokia singenjo ndobwati omMCA bono igo otoligererio goso gotoboria mangana ayo tutaite kumanye budget ye ito yabege tu asebo Nyansiongo ward nga yagende bamenya abo nigo ba muboldi omugavana gotaba ningora nako bakorera emirimo yabo boikira nubuna bono kubarosire kibara okubwatuka gwechi basari ogotinya omorembe kurwa sorogongorwo egati ya maganyanda mange gavana toto itokorenga kichikura yoka toto itokoreka tubwato bokong so that chikura abantu bagochichenga bono iga basari sinto chiro china ba minto ba kwani insecurity all over mtuanya ko iwo gokwana launching of projects seita para nchiyo nyagitari moino gali amariogo okogogo ikogwate bugenda yende chemist we don't know where we are awin anawe mugavana itobono anda so korwa gusenga kiere nyagara tu abeire to kobwate chipasari echi gochikoena nwa abantu bali bakwenyara abantu aba banse pipipi njiri koena nani no nyankube miaka ya magega ntwe tu aliko ngwa chipasari nchire akyo katabo maene miaka ya erebere ntu amachigo chirora lakini omwako yontora aranga ichi achire gochia to kobori omugavana oitonga omugavana oito utago tubwatesia ebinte ebibinde no nyene budget mune yatebwa chibese chabete budgeted for back street Nyansiongo nga ichi achiete nkiga kogera chipale ichi chito chitana koigoro paka goikera bono iga etauni eigoke back street yabu chiduka nchirororo chiwena takokora egasi chigari wente koire mesigo ororo lakini asita iyo chigari chigweta chire mesigo gochi back street echi abamenyi abo boigo nigo bagendera ko babakwemurungarira igoto eyuera sayo asebono bajeganire serikali ya county ya Nyamira ko imoki gatambukiro ngyokurusiye goteywa sayo bunenjire yemo yokobabekira asaga yase bagokorera ubonchereri obo nyore egabana te kunyara gosangereria eubi tige contract abantu nabanga babwate chigari gaiga barakore egasi yo gosangereria eubi erigigwasera irwe so tati etauni iterrokane enene omweli ye nigo babuldi serikali kwangu yogo chori kyombekeri kyobochori amone chimbebe kya IEBC unenchire yemo yoko bali bagayogo choromu wakilishobo oyo oratikoga ya nemechande yo bagendrete gwetera igo ngosaba abantu baitu ba Nyansiongo murigereri kwa undani
tochore omo-MCA ogochiga tokonya ase emechando eye twatwarire engaki eye yonsi. Ginkuripotire getaseni kia uwanjete kia Ndizi TV korwa sinseme chiga chia Nyansiongo bunge ya Burabu imeye kaunti ya ya Nyamira inchi gongoro kwa Polycarp Okara Miamana Paul Kapokara se orobo tiororikiranu magigayo kwemurungania segeka na baigo koba asege sunteni go omuchumbe okitutu cha North Jafet Nyakundi abetega kubainekira abamenyi bechinsemo chenyanganda na nachikubaikiraneria amagendro gatiabo kobabekera omo chinguru chomorero asagenderete gwikirania omurubiri yono nyana baniga abamenyi bechinsemecho babere bawe so kiana kwemurungania akubwatkana no munyakonda oyoboire ekonda yoko beka transformer asensemeyo asekeria tebire bunanigo abange barokanire kunererwa anene abataka na boigo abangna ababoraka asikira bamuborire omuchumbo bo kurigereria enganeyo nakoimokia egetamukiro keberete asoko nekia buna kera omumenyi wensemeyo oberega wikerera amagendro anene asokonyora oburabu muri cyo itojuli kerbone kana nasechinsemecho na utwarganira roboti rwa senchira iyo bwagare Magega yakoba asomo sunto monene asege kegetambe nigo mujumbe bwe bunge ya kitutu cha North Honorable Jafet Nyakundi abarierete ira yogo chakobe komorero asechinsemo ao imeye bunge yo egenta chakire gwikirania gane kinyurukiana na Jafet no murayone otokoreira monene itanga ningu mwere ningambu ya mona singe njatu anjire otobekero torusige mosunte masa matuka mangi osetiga tokobeka nyankanda liamukora village omwezimi wa Jafet Nyakundi nachitagatwa omuriro gaiga korenda bamenyi bari amokora nyankanda ebunge yo nigo besokire rituko rya rero na kwemurungania igoro yo mu contractor wo kobeka estime yo akare kunereria abataka lakini ebinto bigokorekana ororo gwetera omo contractor ororo musubati okorokwa njeri ebintu agokora tibirikororekana buya nonye mapu yachete gatuma abantu bande igansire ko select wanse koura abantu bali batari kwenyara estima urute boire mete ko rwa semeje oireira abantu babwate chibeso baonaire naende akoteba nga abakura mbali ngase mapu lakini yanyorekanire nga aba bastiri akoirira tari mapu pale emetenja arete tugaiga meteka yale tugaiga bakaba bante metenga janga tebunga tingairi yani nali ngalse list wana karonta arengororo ngachanga egumute ngatebu naende nga okorigia abantu ndi siringi 1500 arafu nande bamane kongerio moto ibone na korwabu nkarwa kondo naende kande merengoro korwabu naende nkarwa kondo naende chikombekero moto paka bono tinda abekero oikabu wasinyire nga bono nje nintari omunyakenya oreke nkirende bono babekere tabande nkinje ndari kubekerwa moto no murero mbekero bakani nga bintu byari bichanga kireke mukyari ngayo nande nganye round kingamanyete ngokanye omukungu okorokunjeri iyabwate upendereo iyanje tabakungu bande tari gotene nate atacha bakungu bande ange nabasata asongerere boka na bwaka nyokotegerera mangana tari otakiro gototokorera chistima uno mwana oye ntakano otogoreirwe sitima nande nero bogore che family yonsi abana bande bamwe abo bonsi bibasire gosenga ibasire bone abantu bakoru Nairobi babekeru chistima abakoru wapi abagori bonsi babekeru chistima ndu abande twatigara korengana n'abamenyabu nigo bemurunganirie ogosaba chibesa nainde nigo babwenerete kubekerwa busa bono tokobori omorai omonyakondo gwatomete igo bachite bakang'ia gotosaba chibese oikoru chibese 2500 omakwe gwe posti ande nayo kweruseri kurupara oire pakanka abantu abachite kubeka estima mbachite bona bagasaba siringi kiri busana nkanywa umugondo imyaka ebere ngabachi bese nkarenga ina kina barachi kumbekera estima kurori bagacha bagatama posti bangonete nende bagacha bakaiba putuko bakahira okoboria kwamo gocha somo Kenya kundi gweswanania na gukura obobobo erio kero yomo anyore oborabu nali gusaba omwezi wona Jafet mukanya kundi atokonya asoegati onyo musubati oyo tariera etenda nereka kaleso abaisa korwa sigete arigererie anyore omonyene etenda amotebia manganaya egera atorose list mekore transformer njaje tetukwira ne lingambu yamono gaki wesi mwati nkonye koranje gaki murai Jafet iwekerero ryeito
kia abantu banyankanda umugambi tutete gotebinga abantu mbare gatia bagosalira chikura nande barigereri bwango bataraji gosali ngo ripoteri ya egatoseni Ndizi ninche Julie Kerubu Miyamana Julie Kerubase oroboti ororikranu aborokiwa kurwase chiskuru choboroso asebunge ya kitutu chache South nigo bagendrete kubwatokerwa obokonyi no musamario muyasereta Bethwell muse yemagega yere gutari gatie skuru nago kumeria chinchera aborokiwa bange bachandegete anene ase okobeka chi uniform echitandogete ekyo kamwirera ere gukunengoro na boigo gochaka kubwatuka obokonyi which uniform na boigo egatie chindagera okwana nigo Ibori na boigo abaorokia babere bakogokera egetambukire kiga na komwakera mbya mono Bethwell asbaruro kuburia ochase onde obwato moyobo gokonya bagawesoke na gokonya abaorokia babo egekogera nigo abange babo bakorwase chinga ico chiwetera emechando au gati abo obutaka na boigo abande babo nigo bale chintakana muri keito diponasanya na manki Hoko konga kubogima aswe chinka no gotigara chintakana aswe binyoro ngati yebitango asaborokiwa bange gotakora buya aswe chusemi chiabo Omo Samaria aseleta Bethwell mose nigo esokirie na gosira abana gwetania emyeyemo ime yechiskuru au chigotoka ebunge ya kitutu cha Chesao konyara kunyara chinka so I decided to go over whatever small I get nyare go sonera abana chi uniform na mwara to arata chi skuru chi nyinge to vegeta mo chi skuru more than 10 to go eta to go sonera abana chi skuru abana around 10 and they have a vision yo go sonera abana almost all the schools just kitutu chache. I'm doing uniform, I'm doing helping in matters concerning lunches na bintu binde gati ya borokia ni go bagokera umurubiri yoiga kubwatekana na makongu bakorora abarokigwa bagwetera Samarieta nkoro ku Jacqueline Roli gondo mo deputy head teacher Onyamondo primary school tato wakera omweshimiwa Bethwell biyamona sana so wocha se school yeito na gusira abanafunzi aba kurwe school yeye ekiara abakuru aziki family chire chinkongu Raganga, Vera, Kyungongi, Nyamondo na Nyakiogiro. Ngati yeche skuru imeyebunge ya kitutu chache South, echio chanyara konyora obokonyi bwabene, aseboigo banyara kwerera ogokorokuya kwa barokiwa anene bali bakuru achinka chitari kwenyara. Wagoki guna twalwa maboko manene kutokonya bana abasikini ere ni ntakisa bana na wala bana bagokonya bana chitakana. Tuago kibumono ndo na Bible bali gaiga tukoria rero tira nerio petero ngambi amono oso toletera chi uniform echo ando teire ngakara nyoro mufuko embiole achi comment echinde ntuntu angeti ndugwensi ori no kubwa nabago tokonyera abana abasingicha abandi bamenyete chinka chabo bamete chirandi bamete chinka chabo bataikwenyara bago tene chianga matonto ao eskuru. We had an increase of 50 marks. Only get 292 million class 8. Abana baitomba agenda mostly toto vansi bagenda chi national school. Ase school gaiga abana aba nigo baro lekanete korore kana koba abana batabwati uniform kubwate kana abayibuli babo babwatu muchando bugotanyora ebitoki bya obuya Kurenda karo omusamario yo muya Bethwell akire skuru yeito nigotorino maboko nga oretire ki uniform abali mwabwe ni go baorokia omogokobo bukubwaterana na kolieira yogo chukobasira aboroki wabwe elibanyare go ikirania endoto yabo twagokira sengenso abana bakonye mbali go chabe sogete buya egiye kogera masomo abaira nanse ase skuru tobwato bakonguna ndo bonge tobwata abana bategeta bakonye bonge bonga bunubu konyera abana na intumbero tayari muna bali kokonya abana baiga next to tunyara abanyagitari kurunga iga we get the doctors professionals tunyara na abaga tugendera chindege igoro gaiga kurwesa abana abamuna mu baroche iga ese minesiro ebwente kuligererigwa asabarokiwa
Gusii chisemi gocha gonchoreria amagima yabange asa matukare bosio. Yinkolipoteria Ndizi TV kurwe bunge ya Kitutu cha Chisau imeye kaunti ya Kisii elietaria nendipon. Asanya. Miamana umurikito dipona sanyase oroboti ororo ikranu kurigireria ya berega okoreka na isko yorogongo rwa Gusii nigo umurai wense Dr. William Samuel Ruto abakaguchaka benetaro ya matukatato ase county ya Meru Ruto yobaga koroto temeroberio ya magendro gatiabo koigora gosego kinya birengo biepara ya bitumen koba ase birengo byeigoro nigabaga kwegerera emeroberio ya serikali ya Kenya kwanza ade no murobero bubwa gachwe chinyomba aseri gorire sekegima nigatana no muroberio bereko gokonya egatiabara yabasae asoko na amabaga yemeremo oyobo igora chikogendera gokonya abasae abange gati yemeroberio endemenge nigarokana kumocheze meri kwa mereria serikali Azimio la Umoja One Kenya asoko gania gotenenia gosebo igo kwa mereria emeroberio ye serikali anena asoko gania kogenda asebigambere rwatayabna emeroberio ebeke gotenwa ningana bayigo yabere kwego kuboko na mukonyi bo murai wense Rigathi Gachagua oyobaga kuboria enseme ya Azimio la Umoja One Kenya gotigana na siasa ase orogonko rwa Mount Kenya that has a deliberate intentional plan on creating jobs in Kenya. Our housing plan already employs 130,000 young people in Kenya, from architects to engineers to masons to plumbers to electricians and all other trades, including in steel manufacturing factories, in cement manufacturing factories, and many other areas of transport. We have created 130,000 jobs. In our plan on digital jobs, we already have 120,000 young people in Kenya today who are monetizing their talent. They are working remotely on digital jobs, 130,000 of them. We have already negotiated another 500,000 jobs on export of labor. That is our clear plan. I want you to tell the country what is your plan before you ask me many questions. Ama namna gani? Si hawa watu waseme kazi mpango yao ni gani? Wameenda kotini ati wanataka kuzuia hii housing. Wanataka kuzuia digital jobs. Wanataka kuzuia export of labor. Mimi nikawauliza, kwani nyinyi mko na mpango gani kwa hawa vijana? Kwa sababu lazima tupange ajira ya hawa vijana. Nasikia waliniambia nini? Ati wamepanga maandamano. Sasa nikuulize wewe mtu yatimau. Maandamano ni kazi mtu anaweza kwenda kufanya? Ati uache kazi ya housing uende ufanye maandamano? Ati uache kazi ya digital job uende ufanye maandamano? Si hawa watu wanatuchezea karata ya bure? Ndio mimi nimewaambia wacheni mchezo, tunataka Kenya isonge mbele. Nimeona jana hii watu ya ODM, hii watu ya Azimio wakijaribu kuongea mambo ya siasa ya Mlima Kenya. Mimi nataka niambie nyinyi watu ya Azimio, hii maneno ya mlima is too complicated for you to understand. Hata siku mlijaribu kupanda mlima mliteleza. Wanaweza leo mambo ya mlima? Tinga kiachio Ruto baigoni gabakago kwanera amangana yetsemi imeyense ya Kenya ase abaga kuigora laboratory ase skuro ya Karumo eyue kurwa maigerio yobobundi gusa maigerio yechigasi chamaboko asensemo ya Tigania West Meye County yo ya Meru ningatawne serikali yaberege kubekensemo chibesa guse budget eyura chiokonya ase amangana yetsemi eyure chishilingi chibilioni emiyemo meronke na isano na ibere ase omwako yega kinga kechoni gabaga kubayenekeria abakenya abuna nigo chibesa chirache komentwa ase kerenkogete ase ensemo iskuru echo gose tvets asoko ineki abuna abayibo babere bago kyaneriwa egurube nabayo komenta aborokia abo barache kubwatuka amorokerio erigo gusira aborokiwa asoko egenderia bya asoko efundisha gose okwenyorera obosemia ase chigasi au chiamaboko erigo kubakonya kwegenderia. The government of Kenya, we have increased the budget for education by 127 billion this year. Because education is a very important component, is a very important aspect of growing our young people
and equipping the citizens of our country appropriately so that they can contribute meaningfully going forward. I want to tell my TVET students, nataka munisikize vizuri. We have enhanced the budget for TVET from 5.2 billion to 10 billion shillings every year. The government of Kenya, number 2, we are hiring another 2,000 tutors so that they can come to institutions like Karurumo so that parents don't have to pay for tutors in Karurumo or any other institute in Kenya. Tunaelewana? Number 3, we are working on equipping, and CS Machogu, PS Moria are working with me as I talk to you. Our Prime Cabinet Secretary is in China to negotiate another package of 70 institutes to get equipment for training in our TVET institutions, because it is important that you have the correct equipment for training so that you can get the correct skills and we can make you as citizens of Kenya and young people of Kenya get the correct skills for you to make a meaningful contribution to our country. Omuraiwe kiama kia ODM Raila Amolo Odinga amo na baraiba ndikurwase kia mekioni gobaikira na imeye kaunti ya Kwale asomuroberi obukubarikia ababwatania baya ase kia mekyo Raila yori tangani oba kago chakia omuroberi obukwatko sira kwebinto ase byombe imeye kaunti yo ya Kwale asenchire moyo kubakonya kwegenderia anenego kinia obonchoreria obokobokeni go abaga kwegerera emiroberi ye kiama kia ODM na tani go babwate kirengeki yakyo gotoria omo Kenya arine kwene kiabuna kera omo Kenya oberega konyora obusibule bwaye netingaki abara ikurwase county yo baba kumotoya ase omukyabwate na kulira yo cyakobwatrana asogotinya ekyama kya ODM. Chama chetu nasimamia haki ya kwanza, haki ya maisha, right to life kwa kimombo. Ya pili, haki ya chakula, right to food kwa yuko pale. Ya tatu, haki ya afya, right to good health. Yani kama wewe kama ni mgonjwa mpaka upate matibabu, kama una pesa au huna pesa, pate matibabu sawa sawa. Na wewe vile vile usilale na njaa. Kina mama wa Kwale County watashona kwa vyarahani vizuri. Mutachukua tenda za mashule ambazo nimeshaanza kuwatafutia, mushone uniform za wanafunzi kupitia vyarahani vile. Na mimi nimesimama mbele baba na kuhakikishia leo na watu wa Kwale na wakishia kwamba Isa Boy yuko ODM, atabakia ODM na atakufa ODM. Baba hiyo nakuhakikishia. Homo absoma nene ase kiombe kia wanajeshi mense ya Kenya General Francis Ogola nigaikira nase ege karo kia meronke tatu naibere kia East African Stand Forces ESF imeyo mucho Nairobi kia bareta abo bisa gusaba tenelia banene bebikosi bioborendi bia wanajeshi koruase chinse ikomi gati abo Comoros, Djibouti, Seychelles, Ethiopia, Kenya, Rwanda, Somalia, Sudan na Boigo Uganda ase ekirenge kedene gyokobeke merobero eyora chiego konya ase ogotinya oborendi koreto murembe na boigo obotoereru ase chinse chorogongo rwa East Africa gokwana nigo mu director OESF niga bagagoteba nigo barachie agotu goseko bwaterana na gotuma aba obisase chinse asenchiremo yogo konya koreta omurembe chinga kiecho gola niga bagakoro kuboria gochiase aba obisabo kurwase chinse Jonsi kwene kebunango chabaramo asenchiremo yoko bwatrana na boigo koremirimo asobwamo gotinyia oburendi. The Social Health Insurance Fund is a stride towards achieving a more inclusive and accessible healthcare system in Kenya. And we are very happy because the orders were lifted, because what was happening before is the fact that we didn't have any form of insurance in the ensuing period,
because the National Health Insurance Fund Act had already been repealed, and so there was a lacuna because there was no law in operation. So this is very, very commendable, and we must really commend the Court of Appeal for doing so. However, contrary to popular opinion, really, about the new charges, 54% of Kenyan hustlers will benefit from reduced NHIF contributions, resulting in enhanced affordability for essential healthcare services. This is a fact that the contribution per month is being reduced from 500 to 300. That is a clear reduction of 40% of the cost. Similarly, the Act ensures fairness by introducing a modest 2.2 upward adjustment for 46% of the contributors. Let me explain this very clearly. If you reduce, and that is what is going to happen, is already happening actually because the Act is in place, you are going to have more hustlers paying 300 rather than 500. And then you are going to get more people able to pay into the Social Health Insurance Fund. A reduction of monthly contribution by 40%, by the lowest tier of people who are at the bottom, is really an enactment of the Universal Health Coverage Program under the plan that is envisaged. Mwenchumuri ringo saba okwabera asobo korekani obo ase oroboti oru korende oyo nomonogeri bwe serikali Isaac Mwaura oyo berega kubwat koroboti aso kubainekeria aba Kenya unanigo bara chikonyora obo koreria sentra yobororo ase ensemo yobo chenotane serikali ya Kenya kwanza nigebegete emero berio emekiranu yokoinekia bunakera omo Kenya obereka gokonyeka aso konyora obo bwenya asenchera ere yobororo asboiga berega kugokera egetambukiro kebigambero ase okuganya gusira amangana yobokoreri ase abananchi tokwira na sorboti oruna ikagosoma woli tangani ase abo bisabanene korwase kyombe kyoburendi kyabana jeshi mense egosasa rugongorwa East Africa abagenderete nege ikarumi muchu Nairobi asenchire yemo yokoene kyabuna babeke mirobiri mikranu yogotinya oburendi ase chinse ao ime yorogongorwa East Africa nige karo kyabaletamo abo bisakorwase chinse ikomi asorogongo rwa East Africa. As we convene here today, our purpose transcends our borders and interests. We share a vision of a safer and more secure Eastern Africa, where the well-being of our people is at the forefront of our collective efforts. Over the years, the challenges facing our region have evolved, requiring us to adapt and innovate in our strategies and defense and security. Today, we find ourselves in the midst of a complex geopolitical dynamics, transnational threats, and emerging challenges that demand a unified and collaborative response. To be better able to deal with these threats, the experts will be proposing to amend the current agreement on the establishment of ESF, the policy framework, and the important working documents that will contribute to not only strengthening our standby force, but we will also serve as a platform for bringing together our region, defense capabilities, and resources to mitigate, prevent, and na tokorigereria mangana ye chigosori nigo klabu gia Shabana kyabage kwarigania ekeminano ya Kebosani na klabu gia Mara Sugar FC ase keminano kya National Super League egosori yabage kogosori wa ase egeti ya Sameta nonyana bo nigo chitimwe chibere cyaba chikorwa makari yokubekana chigori bere ase ibere ase chinga kibono Shabana gendeta kwarigania ase keminano gia Football Kenya Federation Premier League.
Imekuwa ni mazoezi nzuri sana kwa timu yangu. Manake ukiangalia nilikuwa naangalia wale wachezaji maybe tunataka kusajili. So imenipatia fursa nzuri sana ya kuwaona vile wanacheza. Then pia ukiangalia nilikuwa naangalia wale wachezaji tangu nikuja wajacheza mechi yote. Mechi zile 2 tumecheza. Imenipatia nafasi poa sana ya kuwaona. Na hii ilikuwa ni first half na sikuwa naangalia matokeo vile sana. Nilikuwa tunaangalia vile zile area wanaweza tusaidia. Kama mtu atakuwa anaingia atatusaidia vipi, ama kama atakuwa anaanza mechi atatusaidia vipi. Then second half tukeka ile timu imekuwa inacheza, tukakuja tukapata bao 2, lakini pia sikuwa naangazia hiyo sana. Lakini nimefurahia sana kwanza Agwanda vile amecheza hiyo first half yote. Manake ukiangalia bao ya kwanza imetokana kwa sababu ya nguvu yake ama juhudi zake. Tunamjuaga yeye waga mzuri sana kwa set pieces, throw in. Tumekuja tukafunga na set piece. So imekuwa sawa. Then pia wakati Masai ameingia, Justin ameingia, tukakuja tukafunga na set piece. So inakuonyesha tu timu yetu upande wa kufunga kwa mpira za kufa tuko sawa. So tutakuwa tunaangalia sana maybe kama tutakuwa tunaweza pata bao. Mwancho muri bano roboti orokura sense moye chigosari na rogotore tomere bwa magia yechinsa isato ase omugoroborero ekerongo wakirangambia mono ayo gendrete guturigereria bali bonse bagendrete gutubwate chinse moche mitandao ni gongo bakirangambia mono abari kibaito bali tubwatira na soko ene kemangana wekira senchira yo wikiranu ni gongo bakirangambia mono ekerongo kwenyore binase emirobero yonse getasenye kiga nabogotonyora sense moya Facebook wetira Ndizi TV News Digital asense moya YouTube wetonyora wetira Ndizi TV News na baigo na boko ya somo etre website ya ito www.ndizitv.net retogendrego kumanyia ase oboimebu na watka koru ase chinsinyo au ime yense ya Kenya. Ereteriane Evelyn Osero uliato watira na sense mo imenyererio nigakoro kwa Joshua Uta na baigo Petro Niramukeira nero eneke achipicha niriogi cha wikeire ase nchira ya bene. Kukuganeria oburigereri borobia ase merobirionsi chinga kichonsi na baigo obotuko borobia tomeraneri tkoria ankyo kero munguru aratwajire.